सितारे, चाहे कितनी भी हो अंधेरी रातें, अपने सपनों को हम खोना जाने देंगे। मेहनत की रोशनी से हम चमकेंगे। One day we're gonna shine so bright, no fear, no doubt, we'll reach the height. With books in hand and dreams so wide, we'll touch the sky, we'll take the ride. Oh, hum would they fly away like a bird in the sky, breaking chains. Nightingale की ये कहानी है, where the stars live. पढ़ाई की राह में मुश्किलें आएंगी, पर हम न रुकेंगे, ना थकेंगे। टीचर का साथ, पेरेंट्स का प्यार, जीत की राह पे हम बढ़ेंगे। Every test, every fall makes us stronger after all. Nightingale के हम champions हैं, दुनिया को दिखाएंगे हम